Kaaleeraq Falksen Rafael Efraimsenilu Nuummeersut aaffarmi qanga susoqartarneranik oqalualaarfiginiarluta Nuup Kangerluani Ilulialimmiittumi Iqalunnukalerput. Septembarip ulluisa aallaqqaataanit ullullu qulit piffissaralugit Iqalunnit aallaaveqarluta oqalualaassarsiornitsinni silamik iluatsitsivallaanngilagut. Anorlinngikkaluarpoq, qaqqalli putsumit poorsimajuarmata silagissitseeqqaartarpugut. Timaaliarattami siunniussatta ilaat Narsalinnguup qangattarsuat tikinngitsoorparput, tappavani timaani aallarnitsinnit ullut tallimassaanni qaqqat pujortarmata tammarfiusinnaallutik. Tupeqarpugut pingasunik taquarpugullu. Siutivullu isivullu naammanngimmata assiliiveqarpugut. Puiunngilagullu pingaarnerpaat puaat niullu pisulluaatissat. Aamma iluatseriarlugu anoraasuugaluarami tamanna. Iluatsortarami. Aamma tassa simannaarlugu ajunnginnerusoq. Iterpugut aallarniaraluartallu aamma naatsorsulerlugu. Neriuppugut ullut ilaat pitsanngoriarpat. Tunumut aallassalluta tassa. Pisorujussuuvoq Tunummut. Immaqa arpattoqavinnaviarsimanngilagut. Aataat illillu. Ullaarmi massakkut qanoq innerusuit? Putseqaluttuinnavikkami tassa. Kiisa eqaluaqquassuarput. Aaku arfininngornersiortut silagissitsiillutik ullorlu taanna tiffartinngitsoorpugut. Uanga aamma tamaanaannginnama. Alianaarumaniarlugu sila singarilluippaatigut. Qummukalerut atugassat. Nuna isuutannera takoriarlugu. Ima nuna ajunngippoq. Ajunngippallaanngikkoq qanoq. Inuk tikeqqisaralugu. Taanoor. Qanoq tamakkusuut. Tassami atussavakkami. Paarngat. Ai, ai, una, no. Tamaaluaq. Ja, ilisimakkua uanarsiatani. Silagissitsiilluta tupertorfitta siulliup eqqaa pisuluffigaarput. Nuna isuutappoq qalipaatigilluni naasorpassuaqaramimi uumasullumi sumi tamaaniipput. Tassa aqqutit aamma arlariugamik pavunga ingerlaniaraanni avannatsinni kuussuaq taamanna. Aamma qanna. Qaninnerusagut tamakkua tamarmik aamma tiffarterfiusarput. Aap, tassa Iqalunninngaanniit Tunummukorpugut maannakkuassuaatigut. Aamma Iqalunninngaanniit Qoorsuarmut. Qoorsuarmut pisarparput. Iqaluit quassuaatigut Tunummukarfiata kujataani. Iluliumanersuaq atorpagut Qoorsuaq atasoq. Taanna uanga aqqutigikulavallaanngilara misillernartuugami. Aqquteqarami avammukarluni nammangaatsiarluni tamaviaalaarnartumik. Taamaattumik kiatsinnerata nalaani aqqutigissallugu ipporniata nalaani imaat. Nuannerskipigallartarama artorsarluni. Tassa aamma aajuna avannannguatsinni sangujaannguit. Tassanngaanniit aamma tappavunga Tunummutteersuaq kujaqqullugu. Iqaluup quassuaa avannarleq, aqqutaa avannarleq. Tiikkiartuaarlugu puunnartarpugut. Sangujaannguaninngaanniit. Aamma umiivinnguaninngaanniit kuussuakuaninngaanniit aamma tassa tappavunga tunummut. Tamavimmik suna tamarmi aappaavoq kisianni aallaaveqartoq tassami. Taaguutilinnik soorlu Sangujaannguit Eqaluit Igasoq. Tassa tamavimmik tunummukarfiupput. Uanga tassa tamaasa misilittarlugit tunummukarfigisarnikuugakkanga. Tassami arlaqarluta ilaanni ikittunnguit ilaanni amerlanerulluta taakkua Ilulianimminngaanniit Ujarassuit tungaanut. Aqqutaa, tassa aappat tunummukartarfiit erniortorsiorfissaqanngillat. Ingammik nunataa ilikkaraanni tassa ugguuna aqqutiginneruvoq ingerlavigissavarput. Avammut, ingammik avammukaleraangat ima attataqaleraangatta aqqutiginnersiorluta ingerlasarpugut. Tamassuma nunataa marraavoq, taamaammat nuna imartaa isortoq. Qanga aavartut tamassa tiffartissallutik aqqutaat, taamani aavartarallarmata kalaalivittut. Inuppassuusaratta. Ataatsimut uagut tassa qaamasulia ilanngullugu tikeqqami. Imaattoq Ujarassuit timaani. Qaamasuliat tappavungalu Ujarassuit timaaliat tupisisamaagatta. Tikeqqami unnuisut. Arnarpassuit, anguterparpassuit, qaannat. Qaannat taamani arfiniliunnguatsiavipput qaamanerlunngikkukku. Tassa kingorna ikiliartortut sisamaannaassulerput. Ataatsimut ullaakkut kisikkatsigit ilakinalumaani kisipput. 46. Qaamasuliat avissaartinnatik tassami tikeqqami unnuipput inuit 46 tupisisamat. Ila tupingaatsiakkasiugamimmi 46 tamarmik tupermiipput. Kisianni tassa qimappagut. Taakku avannamut aallartut qaamasuliat uagut tunumut aallarpugut tassa. Timaalianik pisarpaat, Ujarassuarminngaanniit timaaliat. Tarngup nunaatigut tappavunga. Tasersuit kangeqqullugit. Ilai tarsartuumut. Ilai suli ungasinnerusumut tarsartuut avannaanut qaqulluitumut. Aajingeralakasinngortarpoq kilunngaat. Tassa tasersuakkut aamma ornittagaq. Inuppassuusarput. Sorpassuarnik pisaqartarlutik. Tassa taakkua taamanikkut aalajangersimasut. Inatsiseqarami taamanili uagut tuttunniartunik ilanngukkattali. Arnartaqanngitsut sisamat. Tassa arnartatik. Naatsorsuullugit amerliartortarput taamaaqatiminnik. Issorsuussat. Soorlu marluussat pingasuussat naatsorsuutigineqarnerat. Taamaakkami tassa tuttunarmattooriarlugit pisassat pisaralugit panersiisaramik ulluni ilaanni perlorluttariartut kinguaattoortarput. Tassa tamatigut qulingattaqaangernerani Ujarassuarnik tikittarput aamma maanga. Imaattoq. Uummannarmiut oqalualaartarnerani uanga Uummannamut pinngikkallarama. Tamaanaarsimagamik tassuuna. Tassani tikeqqaveqarlutik. Arlaliullutik Kapisillimmiunut ilaqarlutik. Imammullu tigisimapput paarngaasassimavoq assut taamanikkut tamanna. Allatulli ajornartumik arnat pisinnaanerat umiarsaaqqamik Innajuattumut. Innajuattut tuapaatsiaat kangilliit killiit eqqaani aalisariartartut tilimmukarnerani. Ulimmukarneranilu. Atsiaat ilummukartartut ilinnaani taanna tassunga Arrarsinnanngippallaarnera pissutigalugu unitseqqaartarluni nuniallutillu. Soorlu tamanna imaattortinnagu. Kiutaarnani paarnanillu aggorutinnagu tamakku arnaqimaat pisinnaanerit. Taamaalillutik piniussuusarsimapput. Aamma aamma aana. Ja. Jaana. Naamakku. Topoqalualaassaaq. Orlunissimasut. Taavalu taakku aappalaartumik nerpiliugami. Qaqqummik, qussummik tamakku tassa. Tuut ikumaarut orsorniaruk. Taap, ima. Talartiaq taakku. Taati tuum mamartunik. Iffialersuit, immaqaluunniit kalaallit kaagilersuit. Ii. Ilannguarput aana. Eqqaakusuttalereerma. Kapilerniaat tunulerlugu. Qujan. Taava tassa ulloq ilannguaq ujuissoq. Tikeqqaarattami aamma kaffiussaqarluta ila nalunngilarput. Kaffiussaqarluta Nuummut uterumaarpugut. Ja. Nerisassalissuup ippassaq aamma oqaluttoreeratut. Alunnialaareerat oqaluttortut. Ullumikkut pikkunaq. Silamukaluarami orpik akornanni immaqa aquuttoq. Taakani qinnguusaani avannaatungaaniikkaluarpoq. Taakku. Taakku. Igaavik tunnorasaat. Igaavik tunnorasaat. Aajuna sakiassuit nuisapput. Piaralugu nuisatikkakka imaattoq tunnuaq uuppallaaqqunagu. Orsorsinnilluarniassammat. Kinnattorunnartua. Alianaalluinnarpoq ikumatitsilluni. Kisianni ilumasussanngilasi uanga ikumatitseqqissasunga. Kusatsinni saperami. Ajoraluartumik. Imaatassaq. Naamik aleq. Qallunaat. Aamma ataasiarlutik tassani quianartoqarpoq, nuliarigaluarmat oqalualarisarpara imaattoq. Tassa arnaannaviullu utoqqartaqartut maaniittup ningiortip piipa ajunngikkallarmat. Aasigut takanunnassallugit Nuuaarsunnguamulluunniit tamarmiullutik silavassallutik. Ualimut ulilerput ilummukarniarlutik, nuniagiarniarlutik. Ullaatungalaarannguaq pigissimagami. Taava ilimagiualerlugit tikiniarlutik qaangilermat. Sunaaffa ania. Anikuloortuaa isumassaalerluni ilaneq qimaannarlugit. Tamaanga pajukkai. Taava nuannaajallassimagami assut umiaasumut issuaateriaraluit takanna. Pitunnaguluunniit pissingaasimagami tunummut. Maliannaq isumannaarniarsimagamiuk taanna imaattoq. Umiaasaq. Pitoriarlugu qaa aanpiit aappalaajugalugu nulia. Illit pisinnaagaluit akiniakkit aamma isumagissavaatigut. Uimigut qajaa ornikkaa tassa meeqqat immaqa ilissi. Tunummut aallaartusilu. Taamalu qannguinnarsuuvoq. Akivai. Nillerpallallarmanga qiviariallaramik talinngut akissusi. Taavaanagu tunummut niveraluttuartoq. Sunaaffagooq. Ima. Tamakkanngussaagami taamanikkut patroni imaattoq. Pitsaasumik immertakka nammineq immikkakka. Uunga nalullugu qunugalugu. Qanormaa tunersumminut aallaassuup eqqua, aallaat timmiarsuit eqqua teriarlugu. Nusussimagami arnalilluni, anersaana ajulerluni. Arnapilussuami taanna. Tassagu tunummut arpaliut, aammagu uitsatilerput. Qaa illit anersaartinniarni. Ila tassami quianartoqartarami aamma. Kiisami silagissivoq tikinnitsinnit ullut pingajussaanni. Tupertorfissap tullianut aporfimmut tiffarterpugut. Tasama innajuattoq. Tamassalu ilulialik imartaalu isortuinnaq. Qinnguaniippoq kuussuaq tasersuarmeersoq. Aamanna sangujaannguit, tamassa qangarsuaaniilli kalaallit qoorngumeersut, Kapisilimmeersut, Uummannameersut, Saarlumeersut Nuummeersullu aavartillutik aqqussuat. Tuttuusangaarami tamanna. Ataani taama ingasatsigisoq. Tamanna tuatungerpulluunnaarami takussaassaaq. Taanna qarsiallattaaginnaq aamma summukalerpoq. Nassut tarsissangajunnaaraangatta. Ualassoq. Ualassallu. Ulloq timmukaqqaarfitsinni ualiartornerani qulisimaqqilerpoq sialorujoqqilerlunilu. Quassukkatigoortarpugut pisuffigiuminartukkut. Ippernaqanngilaq unnaaleriaqanngingajapporlu. Eqqaamanertunngikkukku ullut pingasut pingajuanut tikittarparput. Aammami imaakkami Tunummukaraangatta, siumorsuinnarnik ajoratta soorlu ingerlaannavillu, nerisassarsiorniartuartariaqartaratta avissaartarluta naapiffissarput aalajangertugut uani qaqqartami naapissaagut. Soorlu taama naapereeraangatta susoqarsimanngikkaangat ingerlaqqilluta ilimanartik tikikkaangatsigu aamma tassa taamatut ingerlaartaratta. Taamaakkami ullut arlaqartarput imaattoq. Ilaanni uniariarluta aamma alakkarterisarluta. Taamaakkami Narsalinnguup tassa ullut pingasut ornikajuttarparput Iqaluit tupeqarfianinngaanniit. Tamassa tupertorfissatta aappaa aporfimmi. Aqaguani timmukaqqissaagut, maanili qasuersaaqqaassagatta. Qanga tamaani tupertortarsimapput timaaliat. Maanittaaq angisumik ataaseqarpugut utimut aqqusaagassatsinnik. Aamma manngumiunerpoq. Aporfimmi ualiartornerani seqinnilertarpoq siallilertarlunilu. Unnummut tuttutussagatta tuttunniaqqaarallarpugut. Taamaani qinnguuttama nuannarisuugami. Ullumi ujakkariartunnginnatsigu tamaani tamassi majuutereersoq. Qaassamik nuummi. Norrarminngaanniit aallartikkutta Norraasarput kulavaa qitornaa tassami. Norraq taava Tuttuaaq. Tuttuaaqqat Angajulliaq. Tuttuaranngilaq. Ja, soorlu aqqit assigiinngitsut norraatsut. Nukatukkat, nukatuarsuit, angisut. Taakkua tuttut angutivissat taamatut taaguuteqartitaasartut uagut taama taagorpagut. Arnavissat imaat, siornalisaat, arnaviaaqqamik pisaqaraangat siornalisaat, tassa paasiinnartarparput uagut immaqa ilisarisimasaqatigit. Tassa imaat, arnaviaasut taava norraatsuaq, imaat, siornalisaat. Taava ilai naluanngitsumik ernisuitsuusaramik. Kulavaat tamakku tuttut arnavissat. Norraateqartarpoq. Akuttusuunik. Pitsaasunik tuttunik qanga. Maannakkumullumi taamaattoqartassaasuuguni. Imaat taaguut taakkua tassa norraatsuminngaanniit kulava norraatsoq. Taamatut taakku arnavissat taaguuteqarput. Nej, una issuttileraluara. Una uani immaqa killinganiissimavoq. Ja. Ja, ja. Amia piinnaq. Joo. Peeqqaariarlugu tunuit takussagatsigit. Tunuit takuarlugu tunuit peerlugu. Oqaatigissaqiat. Uutassami mamarnerpiaamik majussilluta. Imaasereerami ila taava uanga ataatut. Iluilu. Aamma uaniippoq usi. Kisianni. Ja. Suutissaq. Naatsuupput tassa. Nukillaanganarluartarami. Saanani. Takusinnaavat tunui. Ii, allaqutai. Tassunga taamaat. Kiinnisut. Tunut pisoqit. Unngilluinnarpoq. Tunulerus. Allequtaa aajuna. Sisoorsuarmiut aamma peertalaartumik pialuunnermut. Uani pissanganarpoq unioqinaakka. Imminut pissangattaarlugu. Qasseriarlugu teqquppit? Siullermik aatsaaginnarlugu aqullarpoq. Uumariarmagit avaariarmat. Maani piataatigut illuinnaviannginnakku angisuttaa. Tassanilia kalerrikkut tunnulippugut. Illuutillit. Aamma massakkut imaattoortoorsunniarukkaluarpoq. Ii, kisianni naqaluunniit annermik. Maq. Immaqa. Torujuuvoq. Annuk taarsilaalerluni. Igakillunga. Kaatoorlugu tassa vitsamoor. Taamani 50-ikkut, 50-imi, nujuutit eqqussaammatali taakkua tuttunnguagut naalliuttanngoramik. Ilitsoqqusaannginnamikku kumillutik. Imaattoq kumaqanngilluinnartuugaluaramik, tassa amii kiggeqanngilluinnaraluaramik. Kisianni Taakku Norgeminngaanniit, Norgeminngaanniussaat eqqunneqarmatalu itinnera tuttuliga aamma. Erniinnarlugit Nuup Kangerluani tuttut ukioq ataaseq marluk immaqa qaangiutiinnartut nallinnarsiartullu aamma. Eqqissiviitsutut ilillutik. Tassa kuminnaq, tagiunneq, neqeroorsuartik, suli nuna taannaaniartoq nerrivitsik allanngorlugu. Inuusaasertik allanngorlugu. Soorlu neqi ilaanni malugusarparput uagut tuartuusugut. Ilaanni tuttutikkit tassa qanganitsat. Kisianni ilaanni maannakkut tuttut ilaanerigaluarlugu tuttusunneqassanatik tipeqanngitsuttut. Tassami tipigissuseqanngillat imaluunniit soorlumi sarajattutut ittut neqai. Tassami salukkaangami suulluunniit sarajattunik pigisaqartarami. Tassa aamma tuttut maannakkut taamaalipput. Neqqarissupilussuit neriaraluarlugit tuttusunninnerit allat. Ilaa tuttusunneqanngitsut. Tassa maannakkut amerlingaarami taamaalipput. Soorlu uanga Tunumikarnitsinni ima takusartakkagut tamakku tuttuaqqat. Qangaappa takuinnarluta qimaanngaangaartussaagaluit uteqattaarfigiuarpaatigut. Tassa oqartanneqartut akusaavallaaleqigami imaattoq. Maani Norgekkunni isiginnaartarlugu tuttut inunnik assartortut qamuuserlutik. Immaqa uagut tuttutsinni allaanni pilussuarnik neqeqarami. Malussartartugulli nerisatungaasigut aamma nerisuusariuartoorlugit maannakkut ilaa malunnartarpoq. Tuttusunneqanngitsut. Imaassinnaavoq saattortuut aamma anguigut, taama ingerlassuarnik. Aqagu silageriarlugu. Tassa. Pikaniippoq. Aqaguani timmukaqqippugut assiliisoq Aatu uanga Kaaleerarlu ilisimasortaliullugu. Alaaffeeraq peqqiilliormat aporfimmut qimaannarlugu. Sila ajunngippat aqagu tikinniagarput Narsalinnguup qangattarsua siunniupparput. Tamanna aqqut Kaaleeqqap qanga aqqutigisarsimavaattaaq. Qangattat tassaapput qanga kalaallit aavartillutik unnuiffigisartagaat. Taamani tupit ikumasartullu eqqarsaatigineqanngikkallarmata. Taaguuterpassuusinnguusarput. Anarnitsoq qangattaa tassa tamakku aamma tappavani taassuma kingorpiullu innaarsualussuup qangattarsuusi. Taama tassa, taanna taaguutit qangattarsuaqartarput. Taamatut taaguutit. Soorlu qangattaannaalluunniit. Sumiluunniit angalalluni. Siumugassaasarpoq qangattarpassuit. Kisianni soorunami nuna ingammik aqqanalugaanni qanoq taaguutilernartoq kisianni tassa paasisarpagut, ukuuneq paasisarpagut allialersugaasarput ujaqqanillu ungaloqartartut. Tassa imaattarpoq uagut angumerisagut imaattarpoq soorlu ujara ammaannartikikkaanni taamaattoqarpat, imaattunik allianik nutaanngitsunik. Tassa paasisarparput qangali inaasarsimasoq. Taamaattumik inigissagaangatsigit taakkua ujaqqat ilaartugit avaalaqisani eqqaaqisussaarippat imaluunniit issutinik, baanqutinik ungaloorlugit sumi anorlernerani ajoqutaralugu oqquartunngortittarpugut. Taama tupeqarnani angalalluni taamatut inuuneqartarpoq qanga. Taama tuttuilakkallarmat. Taama takunnikkaangatta. Qutissaq misissoqqaqqissaaq sumi tungaanut anoqqissaaq. Tamanna. Nuannersorujussuaq tikipparput. Suli nuannequtaavoq tassa ukiut arlalippassuit. Tassa eqqaamajunnaarpara ukiut qasserpiaat matuma siornatigut tamanna angusimagakku. Tappana isigisarput qanoq taaguuteqarpa? Tassa tappana isigisarput una Qaqqaaqqissaq avannarleq. Innaarsualuit, qangattarpaaluit avannarliat. Ujarattuup alannguani aajuna kujatitsinni quassugarsuaq ungalleq. Aakana aallarteriaa Ujarattooq, Ujarattuumik pisarpaa. Tassa taanna Ujarattooq quassugarujussuarmik pavungarsuaq. Qangatta pingaartut, Narsalinnguup qangattarsuakkut tamakkua tassa. Naalungialinnguup qangattarsuit. Naalungialinnguup nuugaasarsuaq tupersuit. Tassa tamakkua angumissaassagaluarput aqagu takussuarput imaassinnaavoq arlaat angugipput. Thanks. Tassa aqqusinitoqannguaq tamanna. Ippassarli eqalunneernitsinnit quassukkatigoortareerluta nunami pisukkuminartutiguulerpugut. Tuttuisappoq, qangarsuaanilli tamanna aqqutaasoq nalunanngilaq. Tassa ataasiinnaanngitsunik angallavigisartakkatsinni siumortarpagut ujaqqat akuttunngitsut aqqutaani. Ingammik aqqulluttut tikikkaanni ujaqqat nappaajortarneqartarsimapput. Taava misissortuut paasinartarpoq. Ukua atuarlugu ujaqqat ingerlassaasi. Tassa ornittarlugit. Tassa taama ilumuuipput taanna. Maattoq. Nappaasarsimapput siuligut. Aqqulluttukkut ingammik. Manna aqqutigisoq akuttunerusarpoq. Tamakkunani tupeqarsimaguni tupeqarpit ilaa. Tupi naamma. Taava eqqaaniittarput ujaqqat tuttut amii panersiassat, maminngeqallinngorlugu panersiassat ujarannguanik perortorneqartarput. Nunap timaaliarpugut, aatsaat tassa taanna oqaaseq ilumoorpoq. Nunap timaanut ingerlaarpugut massakkut. Ukiut ima 50 sinneqassapput, kingullermik tamaanaarpunga. Taavalu soorunami eqqaasat amerliartulerput. Takorluukkallu. Takorloortakkakkalu. Siumut qaffakkiartulerput. Aamma pissutaat nunat tikeriaratsigu. Taamanikkut angallavigisartagarput. Tassa. Anoreqassallungaluunniit naluara. Taamani pissatsikkiartulerata pisoqaliartulernissapput. Uanga ilimaginngilanga aamma takorloorsimanngisaannaraluarpara taama pisoqalitsigalugu maaniinnissaq. Aaffarmit oqalualaat immikkoortuisa aappaanni timmut killiffipput utimullu apuunnerput takuneqarsinnaassaaq.